Awle, Khuangli khua thuhla kan theih neta bik cu hitihin si. Oi, tui kan hmuhmi video tawite sungih kan rak hmuh bangin, voiṭhual bangin sunsun zanzan in bom an thlak rero ti kha mizan lam tiang tla kan sim aw zo ih, mizan nazi, Kawlram nazi 10 le khuai a sin an thawk lala ih, cutin voi le khat ah pariat panga tin rori in bom thlak rero kha a si. Cule SAC Kawl ralhrang pawl hi Khuangli khua ihsin peng 2 lai hlatnak hmunah dung an sip thluh zo ti kha thuthang neta bik kan run theihmi a rak si. Himi ah kan Chin ralkap pawl khal in hmailam an nor vivo thei hrih lai ti tla thuthang kan rak dong a si. Kiangnai khua pawl cu ṭih le phang in um hmansehla tuini tiang cu Pathian in rak humhim lai. Pathian ih ṭanpinak in Kiangnai khua pawl tla bom thlak tivek le dangdang ṭih phan dingin Pathian in humhim hrih. Cule Khuangli khua hi ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah inn pariat lai a siat ṭheh ti kha kan rak theihmi sungah hin pakhat kha cu kawhhran pakhat ih quarter suan a rak si ti tla kan rak theih dan si. Mizan lam kan sim zo bangtukin bom le vek jet fighter thawn bom an thlaknak ruangah inn pahnih tla a kang ziamral ṭheh tiin thuthang kan run dan si. A poi kan ti ngaingai ih Pathian in hi ai ṭha tla a run pe leh ding ti tla ruahsannak rak nei. Thlirtu nan zapi parah lungawi.